Tadi aja gue lagi makan, lu buru-buruin. Sekarang lu yang makan. Kalau lo sendiri pakai acara kejamretan segala. Dih, apa hubungannya? Gue itu terkuras tenaganya gara-gara nolongin lo. Teriak-teriak. Makanya gue lapar. Yaudah, cepetan habisin makanannya. Kita mau kemana nih sekarang? Seperti rencana semula, kita sebagai panitia pentas seni harus cari donatur. Nah, om gue itu kan jadi salah satu donaturnya. Dia juga orang seni. Siapa tahu selain bisa nyumbang dana, Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cang. Di mana lu? Hah? Lu nggak kerja? Maaf, Cang, si Rohim sakit. Sakit apaan? Perutnya mules, Cang. Ini lagi mau dianterin Oh, nganterin ke puskesmas. ke warteg. Hah? Warteg? Jabrik, kuncir. Emang kalau orang sakit dibawanya ke warteg, bukan puskesmas? Nganu bang, bener kata abang, kita berdua mau ke warteg. Hei, woi. Ah, nah ini nih. Ditanya dia ngeloyor aja. Ah. Bang, Dikitin. Vika, lo tuh di mana sih lama banget? Ini gue udah nyampe. Lama banget. Sebel. Ya udah maaf. Copet! Tolong! Jambret! Tolong! Balikin dong! Tolong! Jambret! Tolong! Tinggal dulu deh. Gue harus nolongin Dinda. Tapi kalau polosan gini, ntar gue ketahuan orang. Kalau nanti Dedek punya kebisaan untuk nolong orang, kalau bisa jangan sampai orang lain tahu, Dek. Biarin cuma Allah yang tahu. Jaga nama baik Bapak. Anak Bapak. Dan kordengnya nyong hilang. Iki prasakuanan nang kene ku. Gawangin apa ya? Abang, Ngapain lagi lu Narji? abang yang tadi pakai kresek kan? Tenang lu. Buset dah, kenceng banget tuh larinya. Dia ingin hanya seorang biasa, manusia biasa. Biasa aja sih, tapi sekarang dia punya kekuatan super, super, super. Menolong sesama, itulah yang dia lakukan. Super, super, super dedek, super, super dedek. Biasa aja sih, tapi sekarang dia punya kekuatan super, super, super. Menolong sesama, itulah yang dia lakukan. Yeah! Super, super, super dedek, super, super dedek, super, super dedek namanya. Itu tadi siapa ya? Lu nanya gue nanya siapa? Gue juga nggak tahu. Berapa? Namanya Super Dedek. Yeah. Oke deh. Berapa, Bang? Mangane 22.000. Ini, Bang. Uangnya 25 ya. Bang, Dikit. Balik deh. Kasih, Bang ya. Tadi bisa ana maning. Alah, kan bisa saiki ana maning kok. Gimana Rif? Beres? Beres, Om. Saya sedang bikin artikel tentang potensi anak muda, Om. Anak muda harusnya bisa belajar mandiri. Kuliah sambil bekerja, Om. Hei, bukan masalah itu. Terus masalah apa, Om? Laundryan jas saya udah beres belum? Kan jam 4 selesainya, Om. Sekarang baru jam 11. Iya ya. Jam 11 lu baru dateng. Maaf Cang, ayah telat lagi. Dek, ini bukan yang pertama kalinya. Hah? Nah ini nih. Jangan mentang-mentang gue ini encang lu masuk kerja seenak bibir lu. Kalau si Jabrik sama si Kuncir sampai tahu, dia bisa cemburu sama lu. Kita denger loh, Bang. Tuh, mereka denger. Iya. Tadi aja gue lagi makan, lu buru-buruin. Sekarang lu yang makan. Kalau lo sendiri pakai acara kejamretan segala. Dih, apa hubungannya? Gue itu terkuras tenaganya gara-gara nolongin lo, teriak-teriak. Makanya gue lapar. Ya udah cepetan habisin makanannya. Kita mau kemana nih sekarang? Seperti rencana semula, kita sebagai panitia pentas seni harus cari donatur. Nah, om gue itu kan jadi salah satu donaturnya. Dia juga orang seni. Siapa tahu selain bisa nyumbang dana, dia juga bisa nyumbang ide, Fik. Gitu, Fik. Ide bagus tuh. Ya udah cepetan habisin. Non, dari tadi teh makan tapi belum minum. Mau minum apa? Mau minum es jeruk apa jus? Es jeruk aja, Cek. Oh, atuh jeruknya sudah habis. Ya udah jus. Oh iya, atuh sebentar ya. Lupa. Blendernya tidak dibawa. Air putih aja, Cek. Atuh kenapa nggak bilang dari tadi? Bang, kita bertiga ini kan sama-sama karyawan abang. Kalau kita berdua salah, pasti kena hukuman. Tapi kalau Dede yang salah, nggak kena hukum. Nganu Bang, bener katanya Jabrik, masa kita berdua nggak dihukum? Dede, Nganu Bang, maksudnya Dede. Iya udah Cang, jadi minta maaf. Jadi ngaku salah. Jadi siap menerima hukuman dari Encang kok. Iya Cang. Nah ini nih, orang yang mengakui kesalahannya, bukan kayak lu berdua. Udah salah nggak mau ngaku. Nah, lagian si Dede siap dihukum. Kalau siap dihukum, ngapain nggak langsung dihukum sih Bang? Nganu Bang, bener katanya Jabrik, kok kita berdua nggak dihukum? Dede. Iya, nganu Bang maksudnya Dede. Ya udah, Dede gue hukum, gue suruh nganterin laundryan. Nganter laundry kok hukuman? Nganu Bang, bener Jabrik, kalau cuman nganterin laundryan, itu namanya pekerjaan, bukan hukuman. Kita berdua aja sering nganterin laundryan pakai motor, iya kan? Betul. Ya udah, Dede gue suruh nganterin laundryan tapi kagak pakai motor. Gimana? Nah, itu baru hukuman. Itu doang kok hukuman. Terserah gue dong. Dede gue hukum begini kek, begitu kek. Gue kan bosnya. Nganu Brik, bener katanya Bang Hafiz, kan dia bosnya. Ya terserah dia dong. Lagi kamu. Udah. Ya udah Dek. Sekarang lu anterin dah nih laundryan semuanya, ya. Yaudah iya Cang. Bisa saja lihat. Ada apaan nih ya? Laundry. Perasaan cepet bener, Bang. Barusan juga gue telepon. Layanan kilat. Nih, Bo. Kasih ya, Bang. Sama-sama. Biasa aja sih, tapi sekarang dia punya kekuatan super, super, super menolong. Apaan ya? Lah, apaan ya? Dasar gue mana atuh ya? Kok hilang dasar gue atuh? Super, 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 Laundry. super, super, Laundry, Bu. Cakep tuh. Gue tahu lu laundry. Terus ngapain ngeliatin? Ambil barangnya. Lu cewek apa laki? Lah coba lihat aja dong ya laki lah. Kenapa lo pakai daster? Lah. Waduh, daster siapa? Yaudah nih, Bu. Aduh, ada-ada aja lo ah. Ini duitnya. Daster siapa nih? Main yang lagi aja nih. Dek, ini nggak bisa didiemin, Dek. Gua harus bikin perhitungan sama mereka. Dek, lu lihat kagak, Dek? Tadi kok dia bisa terbang terus jatuh lagi gitu, Dek? Mungkin itu balasannya karena mereka udah jahat sama kita, Rin. Om suka nih sama konsepnya, keren. Bagus. Oh ya? Jadi kira-kira kapan Om bisa cairin dananya? Kegiatannya kalian kapan dilaksanakan? Ya kayak di situ aja Om, 2 minggu lagi acaranya mulai. Kalau gitu, Dinda datang ke sini 1 minggu sebelum acara dilaksanakan, oke? Tunai apa transfer aja? Terserah Om, terserah. Transfer aja lebih gampang Om. Iya sih Om. Boleh. Udah transfer aja, sip. Makasih ya Om. Oke, hati-hati ya. Pamit Om. Oke. Cer, si Dede itu dapat hukuman dari Bang Hafiz kok nggak ada sengsara-sengsaranya ya? Nganu Brik, bener omonganmu. Kayaknya nggak ada sengsara-sengsaranya tuh anak. Apa kurang berat hukuman dari Bang Hafiz? Nganu Brik, bisa jadi. Berarti kita harus cari cara biar si Dede lebih sengsara. Nganu Brik, caranya